hátan í verslun. Góðan daginn. Góðan dag. Ég að hringja í verslunna þar sem tölvan var keift. Ég held það nefnilega. Já. Já. Mér langar svo að fá pínu litla aðstoð. Ég nefnilega það þannig. Ég nú ekki mikil tölvumanneskja en... Nei, skilu. En sonur minn, hann kom með þetta tæki til mín og sagði bara við mig, mamma mín, þetta á eftir að tengja þig við umheiminn. Já, nú, það er ég. Ég get opnað hana. Já, ok. Ég get sett í gang á takanum. Já. Og þá þetta, hlusta já. Ég á hljóðið. Já. Ég get farið í póstinn minn. Já, ok. En síðan, þá kemur alltaf þessi maður inn í tölvuna til mín sem ég bara kann engin deili á. Maður? Já. Ok. Og hann er óklæddur. Er hann óklæddur? Er hann allsbyrð á það? Já, hann er, eins og maður segir, já, hann er nakin algjörlega óklæddur. Ok. Og hann er alltaf í tölvunni minni. Ok. Horfir á mig. Ok. Og ég byð honum að vinsanlegast að fara. Já. Ég hef kvatt hann ansi oft en hann lætur sig ekki. Og hvaða takka ítir á til þess að segja honum að fara? Ég segi honum bara að fara. Já, ok. Og þá hlær hann. Já. Og ég held að þetta sé nágrannir minn en mér sýnist það. Já, þá nú skrítið að nágrannin komist í tölvuna en að bara í engum fötum. Ég hef líka verið að velta því fyrir mér, elskan mín. Síðan, þetta er ekki allt búið enn. Ég sagði við hann daginn, Elvar, viltu vinsanlegast fara úr þessu tæki mínu? Þú hefur ekkert erindi hér, svona lítið klæddur eða ekkert klæddur. Nei, hann er þá bara allsber. Já, svo kemur alltaf þessi kona til hans eftir smá stund. Já. Og ég, hvað gerir þessi kona? Já, ég get sagt þér allavega hann að það. Að þetta er ekki konan hans Elvars. Já, ok. Og það sem þau gera í minni tölvu er ekki já. Mjög siðlegt. Nei. Ég bara... Heldur þetta sé einhvers konar vírus þá að... Ha, þau eru ábyggjulega reyna að geta barn í tölvunni minni. Já, ég skilum þið. Sko, já, nú er... Já, þessi þetta mjög skrítið. Nú er ég búin að opna og það já. Er ekkert hljóð núna í henni. Mm-hmm. Og Elvar, sko, Elvar, býta aðeins. Elvar, ég er búin að segja við þig að ég kæri mig ekki að þú sért nakin í tölvunni minni. Viltu fara úr tölvunni minni? Já. Hann hlær sko. Vilt þú prófa, ef ég set símtóli við tölvuna, vilt þú prófa að segja honum að fara úr tölvunni minni? Takk fyrir. Farðu úr tölvunni. Hann heitir... Er það farin? Nei, hann heitir Elvar. Segðu bara... Elvar. Já, býtu, ég ætla að setja... Elvar, farðu úr tölvunni inn. Nei, ég átti eftir að setja þið alveg við. Ég geri það núna, gjörðu svo vel. Elvar, farðu úr tölvunni. Já, já, hann horfir, viltu segja honum að við kærum okkur ekki að hann sé kvik nakin í annara manna tölvu, gerðu svo vel. Já, sko. Nú er konan komin, mætti ég vinsralegast byrjaðu um að fara og geta barn annar staðar enn í minni tölvu. Ég kæri mig ekki þetta, nú ætlum ég að setja símtólu við tölvuna, viltu byrjaðu um að hætta að gera þetta sem þau eru að gera, gerðu svo vel. Já, vil ég hætta? Heyrðu, fyrirgeðu þau hafa heyrt í þér sko. Þau hafa heyrt í þér, takk fyrir þetta. Já, eru þau farið núna tölvun? Þau eru á góðri leið og mér langaði svo að þakka þér kærlega fyrir hjálpun og segja þér í leiðinni. Eru þau farin? Já, og segja þér í leiðinni, elskan, að þú ert símahrekkur á bylgjunni.
Þetta djóka. Ég hugsa með mig, oh my god. Já, Kata. Já, sæl og blessuð, mér langaði aðeins að fá að ræða við þig vegna þess að ég að nota hérna gel frá ykkur voltarinn gel. Já. Og langar aðeins að spyrja þig út í að það ekki alveg að virka sem skildi á mig. Hvað, ertu búin að nota þetta lengi? Ég hef búin að nota þetta í þó nokkuð tíma, allir þetta sé ekki bara túpa númer tvö. Já. Og berði alltaf þau svona dag? Já. Þannig fyrst þá svolítið. En ertu að taka eitthvað bólga einandi með eins og alltaf en dóló eða eitthvað svo lið? Nei. Ég myndi nú ráleggja að prófa það. Sko, mér var lofað að þetta myndi virka óbóstlega vel en það hefur maður minn afskaplega góða sko reynslu af þessu geli. Hann hefur sko notaði þetta, ég bar nú á fyrir hann, hann var með svo agalega slæma gillinæð. Já. Og það komu sem sagt þrjár afskaplega stórar og bara ófrýnilegar svona æðablöðrur út úr endaþarminum hjá honum. Já. Og svo hef ég borið þetta á fyrir hann en nú bara ein sjáanleg að við getum ekki séð betur og ég bæði búin að kíkja og ég fekk nú nágrannakonu mína til að kíkja með mér. Já. Og það við getum ekki séð nema að sé bara ein eftir sko sem kemur þarna út úr endaþarminum. Og varstu að bera þetta þá, varstu að bera voltarinn gelið á það? Já. Já, ok. Veistu, þetta kom okkur svo óvart að því að svo höfum við líka reynt að opna aðeins til að sjá hvar þær eru eða hvort þær hafa farið inn eða horfið bara. Já. Og hvernig best sko fyrir okkur að bera okkur að sjá hvort þær eru inn í honum eða hvort þær hafi bara farið hreinlega? Ég myndi nú ekki fara að gera það sjálf, ég myndi nú bara hreinlega fara til læknir sko. Já, en til hljótið að vita svona sirka það ekki, veist þú ekki svona sirka ég maður... veit lítið gillina ég veit bara akkurat ekkert hana ég veit bara að sérst á gillinaðis krem sem að sérst er sérst að lækla fyrir gillinað en ég þekki gillinað ekki til þess að geta fara ráðleikja eða neitt sko nei, ég hef sko bæði hefum við bara bæði nágrannakonan mín prófa að setja fingur svona aðeins En við finnum ekki fyrir neittni fyrirferð, þannig að líklegast eru þar bara farnar, sko. Já, já, það er alltaf skandi. Já, mér langar aðeins að, það eitt sem mér langar svolítið að benda á að því að hérna bara að koma svo á staðin finnst mér erfitt að það skuli ekki fylgja með pensill eða eitthvað, að því að svo er þetta svo hryllilegt og bragðið. Akkur eru ekki einhverja bragðtegundir? Ha?
bragðtegundir. Já. Af geninu. Já. Þú ert ekki að borða þetta gel. Ég hvernig ná ég að koma þessu á staðinn ef að ég þetta náttúrulega fyrir gegnum munnin og niður? Voltar en gel? Já, fyrir bólgurnar. Voltar en gel er áburður. Já, ég að bera þetta á hálskirtla. Ég með bólgna hálskirtla kona. Já, þú tekur ekki inn gel. En þetta jú, þetta þarf að fara á bólgurnar. Hvað? Þú hlýtur að skilja það? Nei, ég get ekki skilið það því þú berði þetta bara til útvortis notkunar. Já, ég get sagt þér að það myndi örugglega ekki virka. Ég allavega búin að setja þetta á grillpensilin minn og ég hef komið svo hálskirtlana þannig. Það myndi ég aldrei gera og það ekki allavega til þessi notas nema bara útvortis. Ég allavega búin með tvær túpur. Ég bráðleika að hætta því strax. Þú ert að segja mér að ég sé að gera eitthvað, því hafi ekki sagt það. Ætti ekki að vera í leiðbeiningunum. Hvað? Að Já. Það má ekki setja þetta á hálskirtlana. Það stendur, skýrur stöfum að þetta sé til útvortis notkunar. Já, það bara, ég alltaf inni. Það ekki eins og ég sé að fara út. Útvortis, þá erum við að tala að bera þetta á líkamann, ekki inn í líkamann, heldur utan á líkamann. Nei, útvortis þýðir að fara út úr húsi. Nei, það þýðir líka að bera á það, að þú ert að bera þetta útvortis, þetta setur útvortis notkunar, að þá er það fara utan um líkamann, ekki inn í líkamannum. Það greinlegt að þú kannt ekki mikið í íslensku. Ég ætla bara rétt að vona að þú verður ekki tekin upp og spurða einhverju íslensku dæmi á sem haustfagnaði á morgun. Þú ert símar ekkur á bylgjunni. Jesus. Þegar þú mústum að tala að hefði væri bara að fá nágrana konu með kvöngi ekki því enda farmið það. Góðan daginn. Góðan dag. Hver getur gefið mér upplýsingar þvottavélina mína? Hvað tegund hún? Hún AEG. Ok, og mannta þér að vita, fá einhverja upplýsingar bara að það er vextæði eða? Já, sko, mér alveg sama, bara einhver sem kann almennlega á hana og getur sagt mig hvar ég get fundið eitthvað í henni. Fundið eitthvað í henni? Já, sko, það nú bara þannig að helgina þá fórum við fjölskyldan í feluleik, við vorum að gera okkur góðan dag. Já. Og þú veist nú hvernig það þegar þú ert að skemmta börnunum. Já. Að það þarf að finna einhverja leiki, eitthvað annað heldur bara sjónvarp og popcorn. Akkurat. Já. Nú, við förum öll í feluleik og ég tel upp á 10. Já. Ég taldi daldið hægt, eins og þú veist svona einn. Mississippi, 2 Mississippi, 3 já, allt í lagi, alveg upp í 10 okay. Nema hvað, svo fer ég að leita já. Hilmar maður minn afskaplega lélugur félari svo ég finn hann nú fljótlega
Af því að hann náttúrulega bara reyndi að fela sig bak við hurð sem var alveg hreint ömurlegt. Jæja, svo finn ég bara hvernig að öðrum. Já. Nema tvíburana. Ok. Og þeir hafa líklegast falið sig í þvottavélni. Já. Og nú finn ég þá ekki og hef ekki fundið þá síðan. Strákana þína? Barnabönnin? Tvíburana mína. Ha, nú bara, heldur þú að þeir hafa falið sig í þvottavélinni? Já, þeir hafa líklegast gert það og nú spurningin svo, hvar eru þeir? Nú bara, kem ég af fjöllum, ég bara hef ekki hugmynd, sko. Getur verið að þeir séu hjá ykkur? Börnin, tíbrarnir, tíbrabörnin, erum við ekki að tala börn? Jú, jú, þetta eru börnin mín. Hafa þeir á einhvern hátt geta farið með rörinu til ykkar? Nei, það held ég ekki. Er möguleiki að þau séu föst í sigtinu? Börnin, hvað eru þeir gamlir? 27 ára. Herðu? Já. Það bara engin möguleiki á þessu að hérna... að tíbrarnir hafi getað skolast í gegnum sigtið. Ég bara, þeir komast að byggja ekki inn í vélina. En það er snöfnilega spurningin hvort að annar hafi getað sigtast einhvern veginn í gegn áður en að hinn fór inn líka. Heldur þetta sé svona töfravél, eitthvað svoleiðis? Hvað meinarðu, þetta tímavél eða eitthvað svoleiðis? Nei. Sko, sokkur annars tíbrarnas, við fundum hann. Sokkur annars tíbrarnas, fundum hann. Að hann varð eftir í vélinni þegar þeir skóluðust eitthvað neginn niður og út. Halló, halló. Það hefur slitnað. Já, sæl aftur. Fyrir ekki að það slitnaði hjá okkur. Já, sæl og blessuð aftur. Heyrðu, það var nefnilega út af tvíburunum mínum sem voru fastir inn í þvottavélinni. Já. Nei. Hvar voru þeir? Þú átt nú aldeilis eftir að skella upp úr núna. Nú, nú. Heldur að þeir hafi ekki bara verið steinsofandi inn í þurrkarónum. Inn í þurrkarónum? Já. Og ertu búin að finna þá sem sagt? Ég búin að finna þá. Það nú gott. Mér stóð nefnilega ekki orðið og sama þegar ég fann bara annan sokkin af öðrum tvíburunum. Nei, nákvæmlega. Og hélt ég að vélinn hefði gleypt á mig húð og hári. Heyrðu, en hvað heitir þú, elskan? Eidís heiti ég. Eidís mín, þú ert yndisleg mannvera, hjálpsum og góð. Nú, þakkaði fyrir það. Og mér langaði svo bara að gleðja þig að loku með því að segja þér að þú tímar ekkur á bylgjunni. Ah, ha, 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 ha. Við vorum alveg bara nei.